Үөһээ Бүлүү олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа ааспыт сылга алта бырайыак олоххо киирдэ. Онтон быйыл 18 нэһилиэктэн 23 бырайыак оҥоһуллан, бары үлэлэр куонкуруһу аастылар. Үөдүгэй нэһилиэгин олохтоохторо икки сүрүн кыһалҕаҕа болҕомтону ууран, быйыл уулуссалар бары сырдык уотунан хааччыллар уонна суоллара-иистэрэ оҥоһуллар буолла. Суолбут испит буллааны билиҥҥи туругунан тэһин үлэ бара турар, асфальтирование бара турар уонна ПГС ремонт үлэтими хөптөөхтүк бара турар диэххэ наада. Ол гынан баран ол биһи эмиэ син биир онон былааммытынан үс уулуссаны бу именно бу программаҕа киллэрдибит. Онтон өрүс уҥуор сытар Оҥхой нэһилиэгэр ыһыах ыһар сынньалаҥ паарката саҥардыллар буолла. Бу үлэҕэ республикаттан олохтоох бюджеттан спонсордартан киирэр үбү таһынан олохтоохтор бэйэлэрэ эмиэ тус кылааттарын киллэрэргэ бэлэмнэр. Республикаттан биир мөлүйүөн көрүллэр диэн оччотугар буоллаҕына бу нэһилиэк бэйэтэ 100 тыһыынчаны угуохтаахтыы. Биһи оннук мунньахтаабыппыт уонна нэһилиэк бюджетиттэн 1,5 тыһыынча көрүллүөхтээх. Уонна ону таһынан ИП-лар бэйэлэрэ эмиэ көмөлөһүөхтээхтэр диэн. Субсидия көрүллэр буоллаҕына софинансирование эмиэ нэһилиэк бюджеттэн көрүллүөхтээх эбит. Онтон ирдэбили толордоххо иһин бу биэрэр граннары иһин киһи хапсыан эбит. Программаҕа киирбит бырайыактар көрдөрөллөрүнэн, нэһилиэнньэ сүрүн болҕомтону сайыҥҥы уу ситимин тардыыга, нэһилиэк иһинээҕи суолу-ииһи оҥорууга, чөл олоххо угуйарга, культураны өрө тутарга анаммыт тутууларга, өрөмүөҥҥэ уурдулар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.